Mahabharatni kok eba chobani kokno twiwi kok samani nukjakha phasalo Pradesh Congress ni MLA Sudip Rai Barman no. Phasalo Pradesh Congress Bhavan o songkhajakmani kokthum pandao abo hai kheno khuk kengkha Sudip Rai Barman. Bini a kokni simi sai mankha. Naikolnai bodolni phaising naharwi abo hai khe kok sakha bo. Sakni samungno mwthakna bagwi tabuk dormoni kok sawi tongkha Congress. Satai kwlaio o bisini 22 January Ayodhya o Ram Mondirni pandao thangwi manjakna bagwi invite manmani Congress ni kuchuk thaini adong Mallikarjun Kharge, Sonia Gandhi tei Adhir Ranjan Chaudhary. Phiyaba abo hai kotor pandao thwngkwrwng bodolni mungwi sawi kebengmung khlaikha Congress ni a khoroktham adong. Tabuk khe a Congress bodol rok no dormoni kok sawi tongkha. Sakni samung hamyano mwthakna bagwi tabuk dormoni kok sawi tongkha Congress ni MLA Sudip Rai Barman. A thairogo bachawi naikolnai bodol chongmarino kaisa pandani kahai palainani nai tongkha. Aro rogo chongmarini habarno tungphlanani nai tongkha Congress. Dormoni kok sawi tabuk khe lukurokno painani nai tongkha Congress. Kaisa jorao CPIM ni phaising choba khlaimani Congress. Phiyaba a kokrok pogwi tabuk khe communist rok baino thansa wnglaikha Congress. মহাভারতের যুদ্ধে একদিকে কৌরবদের সংখ্যাটা বিরাট বড় সৈন্য ছিল তাদের, আরেকদিকে পাণ্ডব সংখ্যা কম কিন্তু ধর্ম ছিল বেশি। ঠিক তেমনি এই দেশের নির্বাচনে কৌরবদের সাথে বিশাল পরিমাণ লোক রয়েছে, সাংগঠনিক কর্মীরা রয়েছে। যদিও কর্মীদের একটা বিশাল অংশের ভোট আমরা জানি আমাদের পক্ষে আসবে। আর আমাদের সাথে রয়েছে আমাদের ন্যায় ধর্ম। এই ধর্মযুদ্ধে অধর্মের পতন হবে এবং সত্যের জয় হবে। Bureau Report, Kok Khorang.